Я, Мада Айбек Николаевич, член партии Тувинского регионального отделения КПРФ, являюсь секретарём первичной организации Восточного районного отделения КПРФ города Кызыла. 22 апреля на очередном восьмом пленуме Тувинского регионального отделения КПРФ, который состоялся в конференц-зале гостиничного комплекса «Буян-Бадыргы», после регистрации членов при наличии кворума первый секретарь коллегиально открыл пленум. Присутствовавшие члены Республиканского комитета потребовали включить в повестку дня первым вопрос о досрочном освобождении от занимаемой должности первого секретаря Томоева Романа Тельмановича. Это предложение было поставлено на голосование, поддержано большинством, после чего возник вопрос, то есть после чего возник спорный момент. Томоев, не переходя к обсуждению данного вопроса, согласно повестке дня пленума, единолично попытался прекратить открытый ранее коллегиально пленум. После того, как он покинул помещение, то есть зал заседания, работа пленума всё равно была продолжена. Было принято постановление большинством голосов о досрочном прекращении полномочий первого секретаря партии. Затем этим же постановлением назначен исполняющим обязанности первого секретаря единственного нашего депутата КПРФ, ветерана нашего Сарыглар Михаила Чадалаевича. И этим же постановлением утверждена дата второго этапа очередной отчётно-выборной конференции Тувинского, то есть Тувинского регионального отделения КПРФ. Суть претензий к нашему, да, первому секретарю КПРФ, Тувинского регионального отделения КПРФ, заключается в том, что, во-первых, он провалил выборы на должность президента Российской Федерации. А чем это, в общем, выражается? Ну, не был создан штаб, не мобилизировал членов партии, не привлёк квалифицированных юристов в ходе выборов, не должным образом обучил имеющийся на данный момент состав наблюдателей. Ну, также не оплатил работу сторонников партии, так и также людей, привлечённых в выборный процесс. Далее у коммунистов какие претензии личного характера? Ну, есть такие моменты, такие как этика, уважение к старшим, уважение к женщинам, уважение к всему народу Республики Тыва, к жителям. Если соответствовать статусу первого секретаря Тувинского регионального отделения КПРФ, то такие моменты не должны грубо нарушаться и не должен нарушаться устав и программа партии. Спасибо. Экии, эргим көрүкчүлер. Тываның коммунистиг партиязы тургустунганындан бээр элээн үе эрткен-даа болза, бо амгы үениң аныяктары Тывада коммунистиг партия деп партия бар деп чүвени шуут чамдыктар билбес. Бо үеде болза коммунистиг партия эрги ажылдакчылары ам-даа чогум ажылдап турар, ажылдап турган, партияга ажылдап турган кежигүннерни, келген чаа Красноярскыдан комсомол пропагандазын эрттирип чораан Томоев Роман Тельманович дөгерезин күш-биле, ажыы-биле үндүр октапкаштың, ам бодунуң составын чыып аар дээштиң база мында чаданчык баан дийин. Ам бодунуң составын дээрге чүге дизе айтырыгларны, шиитпирлерди албан бюро кежигүннери, комитет кежигүннери ону бадылаар ужурлуг. Ам бо үеде, бо хүнде болза, 22-ниң хүнүнде пленум болган, пленум болган, ынчап кээрге орта турган кежигүннер дөгере демдеглеткештиң, оон чартыындан көвей боорга пленумну хүлээп алгаштың, ажытканының түңнелинде бир дугаар айтырыгда салганында пленумнуң комитет кежигүннери айтырыг көдүрген. Ам Роман Тельманович бо дужаалынга таарышпас, чүге дизе партияның иштинде программазын үреп турар, уставты база үреп турар дээштиң, хөй-ле бадыткалдыг бо документилерин көргүскен болгаштың бадылаан. Бадылаан түңнелинде дүжүрген орнунга болза бистиң мында депутадывыс, Коммунистиг партияның депутады Сарыглар Михаил Чадалаевични соңгуп алган. Ынчангаштың дараазында болур отчётно-выборный конференцияны хүнүн база бадыткап алганнар. Ам ол айтырыгга болза бодунга таарзынмас болгаштың, хуралды соксадып шыдаваан, хурал улаштыр ажылдаан, бир дугаар секретарь боду конференц-залдан, зал заседаниядан кыштап үне берген. Ооң түңнелинде бо постановлениени хөйнүң саны-биле шиитпирлеп үндүрген. Ам бо үеде болза Коммунистиг партияда кежигүннер кээп турар, ам-даа талалакчыларывыс база эңдерик. Ынчалза-даа бистиң бо партияның иштики байдалын көргештиң, улустар дезип чоруп турары чөп дийин. Чүге дизе кандыг-даа ындыг организация черле чаңгыс бодалдыг, чаңгыс сагыш-сеткилдиг дээрге идеялыг боор ужурлуг. Ам бо үеде ындыгже тургустунмаан. Соңгулда кампаниязы болуп турар үеде бо Тывага бүдүн республика иштинге штабтар тургустунмаан дийин. Ам бо хоорай Кызылдың-даа штабы, районнарның-даа штабы албан тургустунар турган ужурлуг. Ол штабта иштинде ажылдап турар состав база бүдүнү-биле турар ужурлуг. Машиназы, чолаачызы, юризи, агитаторлары дээштиң, пропаганда кылып турар улустар дээш шупту турар ужурлуг. Бо үеге чедир ындыг штаб безин тургустунмаан. Ам соңгулдалар шагда-ла эрте берди чий. Ам ынчангаштың ол партияның активчи составы халчып турган машиналыг хоорай, республиканы бүдүнү-биле кезип турган, мен база орта киржип турган мен, кезип турган улустарывыска-даа акша-көпеек-даа төлевээн, оон аңгыда наблюдательдер, хайгааракчыларывыска-даа акшаларны чедир бербээн. Ынчангаштың партияның ажылы бүдүнү-биле мынчаар багай деңнелде санаттынып турар-дыр ийин. Өрү көдүрүп аар деп бодаар болзувусса, боттарывыс, аныяктар болгаштың бистиң хоочуннарывыс бисти деткип, бо партияже чаа-чаа күштерни киирип, бо парламентский партия, коммунистиг партия дээр парламентский партиявыс ол чаңгыс бурбак күштүг ажылдап чоруур партиявыс. Ынчангаштың чаа ханны киирип, бо партиявыстың ажылын улам-на депшилээр болза эки-дир ийин. Ам бир эвестиң иштики байдал нарын боор болза, ам даштындан кым-даа кээп болбас, келбес-даа. Келиңер партияже, партияның кежигүнү бооп, болгаштың талалакчылар бооп, партияның иштики байдалын сонуургап, даштыкы байдалче үндүрүп, даштынче бо Тывада коммунистиг партия бар деп чүвени бистер база ажылдап көрүп, черле кызар бис. Партияның байдалы мындыг түңнелге кээп турарының ужуру болза, мээң бодалым, саналым-биле эрги ажылдап турган хоочуннарывыстың багай ажылы кылдыр санаар мен. Оларның контролю, дыка улуг контролю херек турган. Ооң түңнелинде бо үеге чедир ажылды кым-даа көрбейн турган болгаштың, Москвадан ам Красноярск хоорайның чоогундан ындыг бир представителин чорускан болуп турар, партияның ажылын көдүрзүн дээштиң. Ол база шын эвес деп бодаар мен, чүге дээрге мында бистиң боттарывыстың ажылдакчыларывыс, партия кежигүннериниң аразында база шыырак партийжилер бар, ооң орнун солуп болур турган.